Good morning, Badger Ridge and Core Knowledge. This is Miss Wagner, and today is Tuesday, May 12th. Buenos dias, Badger Ridge y Core Knowledge. Soy Señora Wagner y hoy es martes 12 de mayo. Today is National Limerick Day. Hoy es el Día Nacional del Limerick o Quintilla Cómica. Here is a limerick for today. Dear calendar, why are you lying? You claim that it's spring, I'm not buying. We had one lovely day, but now snow's on the way. You've betrayed us, there's no denying. No pude encontrar un buen limerick sobre la primavera, pero encontré uno sobre el invierno. El fin de la tortura espero, todo el mes de enero. Son cortos los días, las noches son frías, luego viene febrero. It's difícil para mí. Next to announcements, there's a link to a website for ways to help with anxiety and uncertainty. Junto a los anuncios hay un enlace a un sitio web para encontrar formas de ayudar con la ansiedad y durante este tiempo incierto. Please check in with any of your classroom teachers if you have questions or concerns about school online. Consulte con cualquiera de sus maestros si tiene preguntas o inquietudes sobre la escuela virtual. I will now lead us in the Pledge of Allegiance. I pledge allegiance to the flag of the United States of America and to the republic for which it stands, one nation, under God, indivisible, with liberty and justice for all. La promesa de lealtad. Yo prometo lealtad a la bandera de los Estados Unidos de América y a la república que representa una nación bajo Dios, indivisible, con libertad y justicia para todos. Thanks and make it a great day. Gracias y tenga un buen día.